Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman semua, gimana kabarnya? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat, bahagia selalu, dan yang sakit, keluarga yang sakit cepat sembuh ya teman-teman. Panjang umurnya, sehat selalu, dimurahkan rezekinya, dilancarkan urusannya. Amin. Balik lagi ya ke channel Hanata Family. Buat yang baru mampir, selamat datang di channel sederhana ibu rumah tangga. Aku meng-share kegiatanku sebagai ibu rumah tangga, tapi kadang-kadang aku juga share kegiatan Pak suami ya. Makanya aku kasih judul Hanata Family. Aku kasih nama channel Hanata Family, jadi keluarga gitu ya. Nah, ini aku tuh mau masak ya teman-teman. Bunda, mam semua udah pada masak belum? Ayo kita masak bareng di rumah masing-masing. Nah, aku kali ini mau masak nangka ya teman-teman. Sayur nangka. Pertama itu aku rebus dulu nangkanya. Tadi tuh aku udah rebus ya. Jadi tadi tuh aku rebus. Setelah direbus aku lanjut kita masak nangkanya. Kira-kira nangkanya mau aku masak apa sih? Penasaran gak sih? Ada yang penasaran gak? Ditonton video aku sampai habis. Nah, ini udah jadi, udah tumis. Ini pertama aku masukin daging. Tetelan udah aku rebus sebelumnya. Jadi ini tetelan udah aku rebus sebelumnya ya. Kita masukin pertama. Lanjut, setelah itu kita masukin air. Nah, ini sudah kita mau masak di sebelahnya ya teman-teman. Jadi aku tuh mau masak tahu di sebelah ini. Siapa di sini yang suka tahu? Boleh komen ya. Aku tadinya tuh nggak terlalu suka tahu ya. Tapi kali ini tuh sekarang jadi agak suka karena aku mau masak tahunya sekarang itu kita ini apa? Aku rebus dulu ya teman-teman. Jadi sebelum digoreng atau dijadikan makanan, masakan itu tahunya tuh aku rebus dulu 5 menit apa 15 menit lah gitu ya. Sampai bumbu-bumbunya meresap. Baru nanti kalau mau aku masak, aku goreng, kita tinggal goreng gitu. Nah, ini aku masukin nangka ya teman-teman. Jadi tuh nggak terlalu bau ya tahunya. Tahu di sini tuh agak bau ya. Kalau misalnya nggak direbus dulu itu cepet banget bau basi ya teman-teman. Nggak tahu ya entah kenapa gitu. Oke, ini lanjut goreng tempenya. Itu tempe tahu teman-teman. Tahunya kita balik-balik dulu ya teman-teman. Ini aku share tuh tanggal merah ya kalau nggak salah. Ini hari Kamis teman-teman. Sedang melakukan apa di hari Kamis ini? Boleh cus komen ya teman-teman. Ini aku kasih gula merah ya untuk buat kalau aku bikin gulai, pasti aku kasih gulanya merah ya teman-teman. Nah, ini aku kasih bumbu racik ikan goreng. Siapa yang bikin gulai pakai bumbu racik ikan goreng? Boleh komen ya. Nggak usah sebungkus ya teman-teman, setengah bungkus aja. Pokoknya sedikit aja, nggak usah banyak-banyak. Ini biar warna kuningnya itu kelihatan gitu. Karena aku tuh nggak punya kunyit, jadi aku pakai bumbu racik aja. Nah, ini tahu yang udah digoreng kita masukin dong ke dalam sayur nangka. Nah, kita aduk-aduk merata gitu ya. Ini sampai semuanya tuh empuk gitu. Nah, ini udah jadi tuh kan gak terlalu kuning ya teman-teman. Soalnya aku nggak punya kunyit. Aku pakainya tuh tadi ya bumbu racik ikan, jadi nggak terlalu kuning. Oke, di sini lanjut. Aku mau bikin obat batuk anak aku ya. Jadi itu dari pir dan tengahnya itu aku kasih jahe ya teman-teman. Ini tuh dikukus selama 20 menit. Nanti itu dia keluar airnya di dalam pirnya ya teman-teman. Tapi ini tuh kurang efektif ya sama anak aku. Dia tuh tetap batuk dan aku tetap ke dokter, akhirnya ke dokter langganan aku yang di dekat rumah orang tua aku. Karena itu tuh dokternya itu ini ya, apa sih, aku tuh udah cocok gitu. Oke, ini aku lanjut bikin ayam suwir kemangi. Di sini teman-teman ada yang suka ayam suwir kemangi, boleh komen ya. Pertama kita potek-potek dulu ayamnya. Kita potek-potek semuanya ya teman-teman. Ini tuh rasanya enak juara mantul.
Kebetulan kalau aku tuh suka gitu ya, kalau misalnya masakan yang pakai sambel-sambel persambelan gitu aku suka banget. Terong disambelin, kentang disambelin, dan ayam suwir kemangi. Nah ini kemangi juga aku suka ya, ini tuh wangi gitu, aku tuh suka yang wangi-wangi gitu, wangi-wangi seperti hand body Scarlett. Cuman Scarlett udah lama banget tidak ada kabarnya. Scarlett, apa kabar Scarlett? Mudah-mudahan baik-baik saja di sana ya. Kita potekin ya, kemanginya kita potek-potek semuanya, jangan ada sisa, biarkan aja batangnya yang disisakan ya teman-teman, karena ini daun ini wanginya semerbak gitu. Tapi buat yang nggak suka kemangi boleh di skip ya. Kalau aku sih nggak skip kemangi ya, aku banyakin malahan. Karena aku sesuka itu sama yang namanya kemangi. Soalnya bikin pepes juga, aku tuh seneng banget kemanginya tuh banyak, tomatnya yang banyak, bumbunya yang banyak. Pokoknya ya melimpah ruah gitu ya. Tapi jarang sekali aku bikin pepes. Aku tuh sukanya bikin pepes tuh pepes ayam. Tapi kalau aku bikin pepes ayam harus bekerja sama dengan pak suami gitu. Jadi dia yang bungkusin, aku yang bikin bumbu gitu. Karena kalau untuk kerapihan gitu, pas suami lebih rapi ya dari saya. Saya tuh kurang rapi, tapi saya tuh orangnya cepat gitu kalau mengerjakan pekerjaan. Nah tadi tuh kan ada pakai sambal ya, sambal yang pakai rawit cengis, rawit yang pedes banget. Aku tambahin sama cabai keriting. Ini tuh rasanya pedesnya mantul, juara banget teman-teman. Boleh dicoba ya. Aku tuh orangnya tuh nggak rapi, jadi aku cepet kalau ngerjain apa-apa tuh lebih cepet dari pas suami, tapi nggak rapi gitu. Kalau pas suami itu memang agak lama, tapi dia rapi gitu ya. Ya punya kelebihan dan kekurangan masing-masing sebagai manusia. Ya gitu aja gitu mulu, kayak gitu aja. Ya kayak pasangan suami istri itu harus saling melengkapi gitu, satu dan yang lainnya gitu. Yang satu putih, yang satu hitam. Body shaming saya, nggak bercanda teman-teman. Oke ini udah lanjut, kita cuci piring. Yuk kita nyupir bareng teman-teman. Udah pada nyuci piring belum? Yuk nyuci. Ini tuh namanya cucian piring itu nggak ada habisnya ya. Kalau misalnya cucian piring di KB gitu ya, melakukan KB seperti ibu rumah tangga, seperti emak-emak gitu ya, seperti emak-emak pada umumnya gitu ya, ibu bekerja, ibu di rumah gitu kan mengadakan namanya KB. Tapi ada juga sih yang nggak pakai KB. Apakah piring-piring ini akan KB biar mereka tuh tidak beranak pinak juga? Beranak pinak ternyata bukan cuman emak-emak yang bisa beranak pinak gitu ya. Cucian piring juga beranak pinak, tapi sayang dia tuh nggak ada KB-nya. Ini dilanjut, kita sikat-sikat sinknya, kita sikat semua sampai kinclong ya, semua kita bersihkan. Nah ini kemanginya belakangan ya teman-teman, biar tuh nggak terlalu layu gitu, masih enak gitu. Sebenarnya sih ya enak aja kalau kemangi gitu. Nah ini ayam suwirnya mantul banget, pedesnya tuh juara. Aduh kalau ngeliat ini aku tuh jadi pengen lagi teman-teman. Ya ampun, mam bunda. Nah ini saatnya aku mencicip masakan yang sudah aku buat. Ini aku udah masak nasi dan di situ ada telur. Oh, tambah telur, tambah ayam suwir, mantap banget untuk makan siang ya. Oke, dilanjut di sini aku mau bikin bakwan ya teman-teman, karena pas suami itu pasti ya namanya langganan gorengan itu. Gorengan always is the day. Ngomong apa saya campur-campur, udah campur-campur salah lagi. Oke, ini pas bikin bakwan aku pakai Blue Band. Bener nggak ngomongnya? Blue Band. Blue Band teman-teman ya. Jadi kalau misalnya bikin bakwan pakai Blue Band, ya Blue Band kan, jangan sampai kebalik ngomongnya. Blue Band. Blue Band ya, pakai itu tuh jadi gorengan itu tuh lebih crispy dan gurih, rasanya tuh lebih. Cobain aja deh teman-teman. Kalau teman-teman belum pernah nyobain bikin gorengan bakwan pakai Blue Band, yuk langsung cus ke dapur sekarang juga. Nah ini aku mau goreng ya teman-teman. Goreng-goreng dulu bakwannya. Ini bakwan itu enak banget ya kalau dimakan itu pas anget-anget gitu. Kalau misalnya udah dingin kan agak lembek gitu ya, kurang enak gitu. Dia tuh seperti tidak bersemangat dalam hidup gitu bu, lembek. Oke nih udah kita goreng satu persatu.
Nah ini tuh hasilnya cantik juga ya teman-teman, kriuk, crispy, gurih, lebih gurih ya. Ya memang sih enak gitu. Kan ada yang pakai santan juga ya. Aku tuh tadinya mau nyoba, cuman takutnya terlalu kan. Udah pakai sayur nangka santan, pakai santan lagi bakwannya, kita mengurangi gitu ya. Maklum sudah kepala 3, harus banyak mengurangi makanan yang enak. Makanan yang enak. Oke teman-teman, sekian dulu video dari saya. Mohon maaf ya kalau saya ada salah kata dan perbuatan di video ini. Sampai jumpa di video saya selanjutnya ya teman-teman. Nah buat teman-teman yang belum subscribe, boleh ya di subscribe dulu, nyalakan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan videoku yang terbaru. Mudah-mudahan Allah balas kebaikan teman-teman berkali-kali lipat, dimudahkan, dilancarkan urusannya. Harapannya segera terkabulkan. Amin. Terima kasih banyak teman-teman. Dadah.